Guys, kain tayo guys. Adobong pichay na may isda. At adobong manok na may kanin. Guys, kain tayo. Kain tayo guys. Kain tayo. Ito ang simpleng ulam ni Tatay Islaw. Adobong pichay sa toyo at may isda nilagayan. At manok na adobo. At kanin. Guys. You guys. You. Kain tayo guys. Kain. Kain na. Kain tayo guys. Kain. Yan. Kain na. Guys, kain na.